stasera fashion è cambiata sembra un'altra gattina più buona vero amore che bella che sei bella bella ciao amore ciao fashion ho finito qua stanno mangiando sacra e divina con la mamma la latteria la latteria ecco qua va nella sua bilancia dietro di lei se nascosta fino a poco fa era in alto ora è scesa che vuole andare a mangiare qui ci abbiamo a bijou a chic bijou bella bijou bella sulle buste si sta più caldi qua c'è chic chic bella chic piccolina quanto è bella questa gattina queste orecchie a punta stupenda bellissima vero scusa amore ti ho urtato ma non ti volevo urtare ho preso amore la mira qua c'è chris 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 lemur ciao amore vieni a mangiare qua c'è chris che deve scappare ecco qua portiamo via la spazzatura qua ci abbiamo a vip e cotto guardate come dorme vip sereno dorme vip niente non pervenuto ok tutti sistemati la zona mezza fashion gli amore andata a mangiare una carezzina clamor ciao amore no non ti spaventare amore sono sempre io quella della mattina viene amore vieni bene viene amore bella tesoro bella amore brava vieni a mangiare amore bravissima brava tesoro bravissima iniziano a fidarsi sempre di più vero ora che siamo libere ci piace tantissimo vero che vi piace e bella piccolina lei brava amore brava amore brava bella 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 che state combinando voi mani guardate come si deve fare male questa andate volte ecco qua ti dovevi fare male perché posso rifare tutte le lettiere guarda che pazzia acqua che c'è ora si scatenano tutti c'è crisi che fa scuola e dopo scuola ormai le lezioni private è finite ora è passata a quelle pubbliche guarda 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 guard Grazie.